Rusya'ya gitmeyi planlıyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Sosyal medyada çok fazla yanlış bilgi ya da eksik bilgi dolanıyor. Tam olarak ne yapacağınızı bilmiyorsanız bu video tam size göre. Bugünkü bölümde sizlere kapsamlı bir Rusya seyahat rehberi ve gezi rehberi oluşturmak istiyorum. Şu an Krasnodar'da evdeyim. Videoyu başından sonuna kadar izlediğinizde artık Rusya seyahatiyle ilgili her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Hatta sadece kendi Rusya seyahatinizi organize etmekle kalmayacak, başkalarının Rusya seyahatlerini bile organize edecek duruma geleceksiniz. Rusya gezisiyle ilgili bu kapsamlı rehberde sizlere anlatacağım konuları bölümlere ayırdım. İsterseniz ilgilendiğiniz konuyu hemen o bölüme geçerek aşağıdaki zaman çizelgesinden izleyebilirsiniz. Ya da tabii ki videonun hepsini izlerseniz hem benim için hem de kanal için daha iyi olacaktır. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Rusya'ya seyahat deyince tabii insanların aklına ilk olarak St. Petersburg ve Moskova geliyor ya da öyle olduğu düşünülüyor. Ancak Rusya aslında çok büyük bir coğrafya. Yani dünya karalarının %11'ini oluşturan büyük bir coğrafya. Bir ucundan ya batısından doğusuna kadar toplam 11 ayrı saat dilimini barındırıyor. Ülkenin en doğusu sabahı yaşarken en batısı ise geceyi yaşayabiliyor. Rusya eşsiz doğası, dondurucu soğuklarıyla ünlü olduğu kadar son zamanlarda da ona karşı uygulanan yaptırımlarla da ünlü. Yaklaşık 25.000'den fazla irili ufaklı yaptırımla dünyanın en fazla yaptırıma uğrayan ülkesi konumunda. Birinci bölümümüzde size Rusya ile ilgili bilmeniz gerekenleri anlatacağım. İlk olarak bu bir seyahat rehberi olduğu için Rusya pahalı mı ucuz mu? Tabii bu aslında kişiden kişiye göre değişebilecek bir şey. Fakat bana kalırsa Rusya pahalı bir ülke. Özellikle Moskova, yani dünyanın en pahalı şehirlerinden bir tanesi diyebiliriz. En pahalı başkentlerinden bir tanesi diyebiliriz. Ve bence ayrı bir seviye. Yani her anlamda hem şehircilik hem işte gece hayatı ya da gündüz hayatı, işte binalar, bu gibi şeylere baktığınızda bence Moskova gerçekten Avrupa'nın en ünlü, en iyi başkentlerinden bir tanesi ve farklı bir seviyede diyebiliriz. Tabii yine turistlerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi Rusya güvenli mi değil mi? Şu an biliyorsunuz halihazırda bir askeri operasyon var. Bu ortamda geleceksiniz eğer Rusya'ya seyahat düzenleyecekseniz. Tabii ki bu da insanların kafasına haliyle acaba ben oraya gitmeli miyim, gidersem neler yaşarım gibi şeyler getiriyor. Bunu şöyle anlatayım. Yani eğer Rusya'ya geldiğinizde, vardığınızda bütün şehirlerde zaten benim daha önceki videolarımda izlerseniz herhangi bir güvenlik sıkıntısı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Aksine tüm Avrupa ile kıyasladığınızda ya da Avrupa şehirleriyle, Avrupa başkentleriyle kıyasladığınızda burada şu anlamda bir güvenlik problemi yaşamazsınız. Kapkaç ben hiç görmedim. Ya da işte ne bileyim ufak çocuklar bile ellerinde telefonuyla çok rahat bir şekilde gezebiliyorlar. Yani bütün şehirlerde böyle işte sokakta gezdiklerini görebiliyorsunuz. Bence birçok ülkeyle, birçok şehirle kıyasladığınızda hem Moskova hem St. Petersburg hem de ülkenin başka şehirleri gerçekten de güvenli. Türk turistlere bakış açısı nasıl? Birazcık da bundan bahsedelim. Türkiye ile Rusya arasında aslında eskiden beri bence gelişmiş olan bir bağ var. Yani onlar çok fazlasıyla Türkiye'ye geldiler. Bizim insanımız çok fazlasıyla Rusya'ya geliyor. Hem iş için hem ziyaret için. Dolayısıyla iki ülke insanı birbirini aslında seviyor gibi geliyor bana. Genel anlamda baktığınızda ise işte havaalanı girişlerinde olsun ya da işte normalde sokakta yürürken olsun. Eğer tabii ki hani böyle kanun dışı bir şey yapmadıysanız herhangi bir problemle karşılaşacağınızı sanmam. Özellikle Türk olduğunuz için bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Önemli konulardan bir tanesi ise yaptırımlar günlük hayatı ne tarzda etkiliyor, ne kadar etkiliyor? Bunlardan bahsedeyim. Tabii ilerleyen konularda tabii ki yaptırımların etkilerinin olduğu, daha çok etkilerinin olduğu bölümlere geleceğiz. Onları detaylı bir şekilde yine anlatacağım ama genel olarak şunu söyleyeyim. Yani turist olarak siz geldiğinizde ilk planda internetiniz olmayacak. Dolayısıyla bu en büyük etkilerinden bir tanesi oluyor. Ya da işte kartlarınızı kullanamıyorsunuz. Bunlar olacak. O yüzden bunları ilk planda bunları bilmenizde fayda var. Rusları etkiliyor mu? Rusların doğal günlük hayatını etkiliyor mu derseniz onlar artık alıştılar ya da biz burada yaşayanlar alıştık diyebilirim. Rusya ile ilgili genel bilgileri şu şekilde sonlandırayım. Burada ilk yaşayacağınız yani en önemli problemlerden bir tanesi dil problemi olabilir. Eğer
Rusça bilmiyorsanız İngilizce bilen seviyesi az. Bilseler bile çok konuşmuyorlar. Hatta mesela burada yaşıyorsanız İngilizce, Rusça seviyeniz çok iyi değilse bile insanlar bunu anlasa da size bir şey anlatmak için başka dil konuşmaya çalışmıyorlar. Sadece Rusça konuşuyorlar ve Rusçayı sizin anlamış olmanızı bekliyorlar. Böyle bir problemle karşılaşabilirsiniz. Yani gelmeden önce kısaca işte böyle ufak ifadeleri, teşekkür etmek, nasılsınız, selam vermek gibi selamlaşmaları falan öğrenirseniz sizin için güzel olur. Ama şundan emin olabilirsiniz ki dünyanın bu en büyük ülkesinde gerçekten yani gecesiyle, gündüzüyle ya da işte doğasıyla, her şeyle, insanlarıyla bence unutulmaz bir zaman geçirebilirsiniz. Batı medyasında ya da bizim medyamızda anlatılan Rusya ile sokaktaki Rusya arasında çok daha farklar olduğunu göreceksiniz. Bence Rusya'yı çok da seveceksiniz. Bu videoyu sadece seyahat bölümüne ayırdım. Yani Rusya'ya seyahat yapmak isteyenler için çekiyorum bu videoyu. Dolayısıyla Rusya ile ilgili, yani Rusya'da yeni bir yaşam kurmak ya da Rusya'da iş bulmak, Rusya'da çalışmak isteyenler için ise ayrı bir video çekeceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız gerçekten bana çok büyük iyilik yapmış olursunuz. Elinizde yeşil, gri ya da siyah pasaportunuz varsa bu bölümü atlayabilirsiniz. Ancak bordo pasaport sahibiyseniz can kulağıyla dinlemenizi rica ediyorum. Rusya'ya gelmeye karar verdiniz fakat önünüzde vize gibi bir engel var. Yani ilk önce vize almanız gerekiyor. Umumi pasaport sahipleri için söylüyorum bunu. Yani bordo pasaport sahibiyseniz Rusya'ya gelmeden önce vize almanız gerekiyor. Elektronik vize alarak gelebilirsiniz. Bunu online olarak başvurabiliyorsunuz. Kendiniz de başvurabilirsiniz ya da çeşitli acentalar vasıtasıyla da başvurabilirsiniz. Tabi bu arada ben kendim de artık vize başvurularında insanlara, sizin gibi Rusya'ya gelmek isteyen insanlara yardımcı olmaya başladım. O yüzden vize başvurularınızla ilgili benimle de iletişime geçebilirsiniz. En kısa sürede vizelerinizi hazırlayıp sizin tarafınıza gönderebilirim. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Söylediğim gibi online vize başvurusu yapabilirsiniz. En kolayı bu. Bu şekilde gelebilirsiniz. Ama sadece online vize yok Rusya'ya gelebilmeniz için. Bununla birlikte tek girişli turist vizesi alabilirsiniz. 6 ay çift girişli turist vizesi alabilirsiniz. Ya da daha uzun süreli 1 senelik vize alabilirsiniz. Ya da çalışma vizesi alabilirsiniz. Bu şekilde gelebilirsiniz. Ya da aile birleşim vizesi var. Bunlar tabii hepsi farklı konular. Bunları, çalışma vizesi ve aile birleşim vizesini özellikle bir sonraki videoda size daha detaylı anlatacağım. Şimdi bugün turistik seyahatleri konuştuğumuz için turistik vize üstünden ilerleyeceğiz. Bu şekilde Rusya'ya gelebiliyorsunuz ama yani bilmeniz gereken, eğer bordo pasaport sahibiyseniz Rusya için vize almanız gerekiyor. Ve şunu da söyleyeyim, bu Rusya vizesini kendiniz direkt konsolosluğa giderek alabileceğiniz gibi, yani kendiniz başvuruyu takip ederek yapabileceğiniz gibi aracı firmalarla da yapabilirsiniz. Tabii kendiniz yaparsanız haliyle daha ucuz olacak. Eğer başkalarının vasıtasıyla yaparsanız tabii ki birazcık daha fiyat farkı ödemeniz gerekecek. Yeşil, gri ya da siyah pasaport sahibiyseniz de vize almanıza gerek yok. Yeşil ve gri pasaport sahibiyseniz 180 gün içerisinde 30 gün Rusya'da kalabilirsiniz. Vizeden muafsınız. Siyah pasaport, yani diplomatik pasaport sahibiyseniz de 180 gün içerisinde 90 güne kadar Rusya'da kalabilirsiniz. Vizeden muafsınız. Online e-vize başvurusunu eğer başka birisi vasıtasıyla yaparsanız şu an piyasada 95 dolar civarına satılıyor. 95 dolardan alabilirsiniz. Diğer vize türleri ise işte kalmak istediğiniz zamana, giriş sayısına veya ne kadar çabuklukta alınmasını isterseniz ona göre fiyatları artabiliyor. Örneğin 6 ay girişli vizenin hem normal başvurusu var hem de ekspres başvurusu var. Yani mesela seyahatiniz 1-2 gün içerisinde hemen almak istiyorsunuz. Pasaportunuzu bugün veriyorsunuz. Yarın veya işte bir gün sonra alıyorsunuz. Bu durumda tabii ki fiyatı biraz daha fazla oluyor ama pasaportunuz size daha erken ulaşıyor. Arkadaşlar tabii eğer bu konularla ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen bana Telegram'dan ulaşın. Ekrana Telegram kanalımın QR kodunu koyacağım. Oradan bana yazabilirsiniz tüm sorularınızı. Tabii lütfen bu videoya da yine yorumlar yapın ama sorularınız olursa seyahatle ilgili oraya sorarsanız, yani oradan da beni takip ederseniz çok memnun olurum. Ve tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konumuz otel ve konaklama olacak. Rusya'ya seyahat etmeyi düşünüyorsanız en önemli kalemlerden bir tanesi elbette ki oteliniz veya konaklamanız oluyor. Bu tabii aslında sadece Rusya seyahati için değil, bir seyahate çıkmak istediğinizde en önemli gider kalemlerinden bir tanesini otel oluşturuyor. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor ki burada bahsettiğim bütün marka ve uygulamaların hiçbirisi şu an için reklam değil ama umarım bir gün reklam olurlar. O yüzden onları size bu şekilde belirteyim ve tabii
Bazı aşağıda sizin işinize yarayacak, sizin bu seyahatleri organize etmenizi kolaylaştıracak birçok link paylaşacağım. Bu linklerse çoğunluğu affiliate linkler, yani işbirliği linkleri. Siz bu sitelere gittiğinizde, ya direkt de gitseniz veya benim size tavsiye ettiğim link üzerinden de gitseniz aynı parayı ödüyorsunuz. Fakat benim tavsiye ettiğim link üzerinden giderseniz beni kısmen desteklemiş oluyorsunuz ve işte bu, biliyorsunuz, seyahatlerimi ya da kanalın devamlılığını bu şekilde sağlıyorum. O yüzden benim tavsiye ettiğim linklerden, yani affiliate işbirliği linkleri üzerinden yaparsanız rezervasyonlarınızı, bana yardımcı olmuş olursunuz. Konaklamayla ilgili, Rusya'da konaklamayla ilgili özellikle ilk bilmeniz gereken en önemli bilgiler burada: Booking ve Airbnb şu anda çalışmıyor. Yani onlar Rusya'ya yaptırım uyguluyorlar. Rusya'daki tesisleri listelemiyorlar. Bu yüzden böyle bir durum var. Fakat tabii Rusya'da da zaten bunların hepsinin karşılığı olan aslında firmalar var. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Otel rezervasyonu yapmak isterseniz konuyla ilgili size 3 tane web sitesi önerebilirim. Rusya'da konaklama yapmak için arkadaşlar benim kullandığım siteleri söyleyeyim size. Birincisi Ostrovok.ru. Rusya'nın Booking'i diyebiliriz. İkincisi Zenhotels. Bu da yine kuvvetli bir firma. Hatta Ostrovok'un da yine yan firmalarından bir tanesi diye biliyorum. Yanlış olabilirim. Onu da zaten eğer öyle değilse düzeltirim. Üçüncüsü ise one2trip.com. Bu şirketler üzerinden Rusya'da otel rezervasyonu yapabilirsiniz. Bunların güzelliği ne? Şimdi buralardan otel rezervasyonunu yaparsanız arkadaşlar, bir kere kredi kartınızla ödeme ihtimaliniz var. Yani Visa kart veya Mastercard'la Türkiye'den hemen odaların ücretini ödeyip tutabilirsiniz. Tabii ama burada Pay Now seçeneği var. Yani hemen öde seçeneğiyle ilerlemeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde odanızı tutarsanız herhangi bir sıkıntı yaşamadan ödemeyi yapmış ve Rusya'ya bu şekilde gelmiş olursunuz. Ama otelde ödeme seçeneğini tercih ederseniz, bu durumlarda eğer otele geldiğinizde sizden kredi kartıyla ödemek isterseniz haliyle Visa, Mastercard ya da Troy kart çalışmıyor. Çalışmadığı için sizler bu ödemeleri kredi kartıyla yapamazsınız. Yani otel ödemesini nakit isterler. Dolayısıyla o anki nakit kaynağınızdan ödemeniz gerekir. Bu da sizi tabii ki nakit olarak bir sıkıntıya sokabilir. Bu nedenle otelinizin ücretini Türkiye'den gelmeden önce online, yani tutarken hemen öderseniz bir sıkıntı yaşamadan otel rezervasyonunuzu yapmış olursunuz. Ya da bazı destinasyonlarda biliyorsunuz ev konaklaması daha cazip olabiliyor ya da işte bazı insanlar evde daha rahat edebiliyorlar. Ben de kimi zaman zaten işte fiyata göre ya da işte dediğim gibi rahatlığına göre ev rezervasyonu yapabiliyorum. Rusya'da yine ev rezervasyonu yapabileceğiniz bir site var. Bu sitenin ismi de Stochna.ru. Yani isterseniz buradan da ev kiralayabilirsiniz. Ama bu sitenin şöyle bir dezavantajı var. Özellikle Türkiye'den rezervasyon yaparsanız sadece Rusya kartları geçtiği için uluslararası kartlar, Visa kart, Mastercard ya da işte yine Troy'la herhangi bir ödeme yapamıyorsunuz. Çünkü eğer Stochna.ru'yu kullanabilirseniz zaten Airbnb mantığıyla aynı çalışıyor. Yani evin ilk önce bir ön ödemesini yapıyorsunuz. Bu da genellikle %15 ile %20 arasında oluyor. Bu tutarı ilk önce sizden kredi kartıyla tahsil etmek istiyorlar ya da banka kartıyla. Tabii kartlarınız geçmediği için ödeyemeyeceksiniz. Dolayısıyla rezervasyonu yapamazsınız. Dolayısıyla bunu da yine Rusya'dan birisiyle iletişime geçerek onun kartı üstünden siz yaptıracaksınız. Kendisine işte bir şekilde ödeyeceksiniz gibi ilerleyebilirsiniz. Ya da bir tanıdığınız vasıtasıyla bu rezervasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir ev sitesi var ancak rezervasyon yaptırmanız zor. Fakat şunu söyleyeyim. Az evvel bahsetmiş olduğum otel sitelerinden Ostrovok'ta ya da Zenhotels'te, yine One2Trip'te de otelleri, apart otelleri listeleyebiliyorsunuz. Bu şekilde evleri de listeleyebiliyorsunuz. Eğer oradan ev rezervasyonlarını yaparsanız ve yine online olarak hemen ödeme seçeneği varsa, hemen ödemeyi yapabiliyorsanız, tabii ki de sorunsuz bir şekilde ödemeyi yapıp gelip ev sahibiyle işte kontak bilgilerini alıyorsunuz zaten rezervasyonunuzu yaptığınız zaman. İletişime geçip kendisinden anahtarı nasıl alacağınızı öğrenebilirsiniz. Bu şekilde ev rezervasyonunuzu da gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada evde video çekmesi de biraz daha zor. Yani bayağı uzun zamandan beri de aslında böyle kapalı bir alanda oturup böyle bir video çekmedim. O yüzden hani bazen elimden geldiğince yine hatalar yapmamaya çalışıyorum ama bir hatam olursa ki affedin, kusura bakmayın. Otel ve konaklamayı bitirdiğimize göre diğer önemli bir konu uçak biletine geçelim. Uçak bileti konusu da gerçekten yine hem seyahatlerin maddi olarak büyük bölümünü oluşturan kısımlardan bir tanesi, hem de şu an yine yaptırımlardan dolayı nasıl yapılabileceği çok bilinmeyen bir bölüm ya da işte herkes bilmiyor, öyle söyleyeyim. Bu bölümde sizlere Rusya'ya uçak bileti rezervasyonunuzu nasıl yapabilirsiniz ya da biletinizi nasıl alabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim.
Ben tabi burada bu videoda kendi deneyimlerimden de bahsediyorum. Ben kendim nasıl yapıyorum, daha çok onlardan da bahsediyorum. Sanırım yanılmıyorsam Türkiye'de işte bizim markalarımız olan bazı firmalar Rusya'ya uçak bileti kesiyorlar. Turna gibi ya da enuygun.com gibi, yanılmıyorsam onlar yapıyorlar. Ama bunlar yine reklam değil arkadaşlar. Umarım bir gün reklam olurlar ama şu anda reklam değiller. Onlardan da alabilirsiniz. Ama ben kendim aviasales.ru'dan alıyorum. Burada da yine tüm banka kartlarıyla ödeme kabul ediyor. Dolayısıyla biletlerinizi rahatlıkla kestirebilirsiniz. Hatta eğer bazı bu siteyi kullandıkça veya işte siteyi kullanmada uzman oldukça, ne bileyim bazı yerlere üye oldukça, mesela bazı destinasyonları takibe alıyorsunuz. Orada en ucuz bilet olduğu zaman size mail atıyor ya da hemen işte sizinle iletişime geçiyorlar. Bir şekilde sizi haberdar ediyorlar. Bu şekilde ucuz uçak bileti bulabilirsiniz. Örneğin ben bu yöntemle Kazan'a Krasnodar'dan gidiş dönüş 4.000 liraya, tabii geçen seneydi ama 4.000 liraya bir bilet bulmuştum. Gerçekten bugün 4.000 lira 2 kişi bir restorana gidip ödeyebilirsiniz. Öyle bir biletti. O yüzden hani ben aviasales.ru'yu kullandığım için size de rahatlıkla tavsiye edebiliyorum. Mesela bunun aşağıda affiliate linki olacak. Eğer o linki de kullanırsanız çok memnun olurum. Oradan gönül rahatlığıyla uçak biletlerinizi tutabilirsiniz. Yani Türkiye'den Rusya, Rusya'dan Türkiye ya da işte Rusya'dan başka ülkelere gibi biletler tutabilirsiniz. Ya da Rusya'nın kendi içerisinde eğer bilet rezervasyonu yapmak istiyorsanız çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bahsetmiş olduğum bu aviasales.ru, yani örnekleyecek olursa o da Rusya'nın Trivago'su gibi diyebiliriz. Rusya'daki bütün sistemleri ya da Türkiye'deki sistemleri, siz hangi ülkedeyseniz, aslında geolocation olarak çalışıyor. Yani siz hangi ülkedeyseniz oradaki en iyi satıcıları sizin için listeliyor. Ucuzdan pahalıya göre listeliyor ve siz işte hangisinden almak istiyorsanız o siteye gidiyorsunuz. Oradan alıyorsunuz. Bu sitede haliyle komisyonunu alıyor. Sistem bu şekilde ilerliyor. O yüzden söylediğim gibi ben kullanıyorum. Size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim böyle bir site. Ama şunu da hatırlatayım. Bununla birlikte tabii ki Rusya-Türkiye arası biletleri halen satan birçok web sitesi, seyahat acentası var. Onlarla iletişime de geçebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. Ben burada sadece size tavsiyelerimi dile getiriyorum. Karar sizin. Bu videoyu hazırlamadan önce Instagram'da sizlere sormuştum. Beni Instagram'dan da takip edenler bilecekler. Sizden gelen soruları da aslında burada yanıtlıyorum. O yüzden en çok merak edileni haliyle birazcık sonlara sakladım. Lütfen izlemeye devam edin. Bu bölümde sizlere havaalanı transferi bilgilerini paylaşacağım. Bu konuyu iki şehir özelinde ele almak istiyorum. Moskova ve St. Petersburg. Ama bunu siz tabii ki gidecek olduğunuz şehirler başkaysa onlarla ilgili de genel bilgileri paylaşacağım sizlere. Moskova'da toplamda 4 tane havaalanı var fakat 3 tanesine Türkiye'den uçuş gerçekleştiriliyor. Bunlar Sheremetyevo, Domodedovo ve Vnukovo havaalanları. Bunlar 3 ana havaalanı. Buraya Türkiye'den Türk Hava Yolları, Pegasus Hava Yolları, yanılmıyorsam Ajet, benim bildiğim bunlar ve Rusya'dan da tabii ki birçok hava yolu uçuyor. Bunlardan en büyüğü zaten Aeroflot uçuyor, Pobeda uçuyor, Utair uçuyor, S7 uçuyor yanılmıyorsam. Bunları kullanabilirsiniz. Yani bu hava yollarının hepsini kullanabilirsiniz. Tabii bunlardan işte Aeroflot, Türk Hava Yolları birazcık daha pahalı. Yani üst segment uçuşlar olarak değerlendiriyor. Biraz daha pahalı. Fakat S7, işte Redwings, Utair, işte Pobeda, bu tarz hava yolları birazcık daha bütçe dostu olarak uçan hava yolları olarak söyleyebilirim. Yani bütçeniz uygun olarak hangisini isterseniz, hangisi size daha uygunsa onunla uçabilirsiniz. Asıl konumuza dönecek olursak da Buç Havaalanı'na geldiniz diyelim. Şehir merkezine nasıl ulaşabilirsiniz? Yine benim zaman zaman kullandığım en etkili ve en kolay yöntemlerden bir tanesi, önden hazır ödenmiş havaalanı transferi servisi ayarlayabilirsiniz. Ya da ama tabii Moskova'ya geliyorsanız ya da St. Petersburg'a geliyorsanız zaten oralardan şehre ulaşmanız için birçok seçenek mevcut. Örneğin Sheremetyevo'ya geldiğinizde Aero Express treni kullanabilirsiniz. Aero Express otobüs var, onu kullanabilirsiniz. Otobüs var 851 numara, onu kullanabilirsiniz. Oradan metroya aktarma yapabilirsiniz. Bu şekilde şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Ya da Yandex taksiyi
kullanarak hemen taksi çağırabilirsiniz. Ya da H1 gece otobüsü var. Gece geldiyseniz bununla şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Ya da bunların hiçbirisini yapmazsanız havalimanından çıktığınızda orada hemen taksiciler sizi karşılıyorlar. İsterseniz onlarla da havalimanına ulaşabilirsiniz. Ama ben yine kendi deneyimimi anlatayım size. Ben Yandex taksi çağırdım. Yandex taksi 4.000 rubleye gelirken oradaki taksiciler 8.000 ruble, 10.000 ruble isteyenleri oldu. Bu şekilde yolculuk yapmak durumunda kalırsanız. Bunların içerisindeki en mantıklısı tabii ki de eğer tamamen bütçe dostu olsun istiyorsanız bence Aero Express treni ya da otobüsü tercih etmelisiniz. Ama ben taksiyle gideyim biraz daha rahat olsun istiyorsanız Yandex taksi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten şu an yani Rusya'da herhalde çalışan başka da taksi uygulaması yok. Yandex Taksi, Yandex.Go her türlü işinizi görecektir. Yine Moskova ile başlamışken diğer havalimanlarını da anlatayım. Örneğin Domodedovo'ya vardınız. Buradan da yine Aero Express otobüsü var. Bu otobüsler tabii sizi şehir merkezinde belli bir noktaya kadar götürüyor. Oradan da yine metro ile aktarma yapıp gideceğiniz yere kadar ulaşabiliyorsunuz. Domodedovo'dan 45 dakika ile 50 dakika arasında şehre ulaşıyor. Direkt otobüs var. Otobüste 60 ile 90 dakika arasında şehre ulaşıyor. Banliyö treni var. Banliyö treni de 70 dakika içerisinde Domodedovo Havalimanı'ndan Moskova şehir merkezine ulaşıyor. Yandex.Go ile yine buradan da taksiyle ulaşabilirsiniz. Taksi ücretleri de değişkenlik gösterebiliyor. Bu 3.000 rubleden 8-10.000 rubleye kadar trafiğe bağlı işte o anki hava şartlarına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Domodedovo Havalimanı'ndan eğer şehir merkezine otobüsle gitmek isterseniz de 308 numaralı otobüse binmeniz gerekiyor. Tren ücretleri genellikle 700 ruble civarı oluyor diye hatırlıyorum. Yani Aero Express tren ücretleri bütün havalimanlarından. Otobüs ücretleri de 450 ruble civarı oluyor. Banliyö trenlerinin fiyatları ise 250 ruble civarında oluyor. Taksi fiyatlarını da zaten söyledim, artık ne çıkarsa uygulamada onu en azından önceden görüyorsunuz. Kabul ediyorsanız taksinizi çağırıyorsunuz, o şekilde ödeyip gidiyorsunuz. Vnukovo Havalimanı'na geldiyseniz eğer oradan da 611 numaralı otobüsle şehir merkezine ulaşabiliyorsunuz. Bu da yine diğer havalimanlarında olduğu gibi size şehir merkezine kadar götürüyor otobüs. Oradan da otelinize veya konaklayacağınız yere yine metro ile aktarma yaparak gidebilirsiniz. Zaten Moskova metrosu biliyorsunuz dünyanın en güzel metrolarından bir tanesi, hatta en güzeli diyebiliriz. Çok da geniş bir ağı var. Dolayısıyla şehrin her yerine kolaylıkla ulaşımınızı sağlıyor. Vnukovo Havalimanı'ndan şehre ulaşmak için bir de metro istasyonunu, artık metro ağını kullanabilirsiniz. Vnukova'ya kadar ulaştı metro ağı. Dolayısıyla oradan da metro ile şehir merkezine gidebilirsiniz. Zaten Moskova metrosunda bileti bir kere alıyorsunuz. Aldıktan sonra hiç çıkmadan isterseniz yani diğer şehrin diğer ucuna kadar da aktarma yapa yapa gidebiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var. Herhalde en rahat biçimde Vnukovo Havalimanı'ndan şehir merkezine ulaşırsınız. Metro ile ulaşabiliyorsunuz yani. Bunlar tabii benim kendi ulaştığım bilgiler ve benim kendi seyahatlerimden edindiğim bilgiler çoğusu. Bu şekilde paylaşıyorum sizlerle, ama oralarda yaşayanlar, mesela Moskova'da yaşayıp beni izleyenler varsa ya da birazdan St. Petersburg'u anlatacağım. St. Petersburg'da yaşayıp beni izleyenler varsa tabii eksikler ya da hatalar olursa lütfen düzeltin. Böylelikle bu videoyu izleyen insanlar da en doğru bilgiye ulaşmış olsunlar. Seyahatlerini en güzel şekilde, en güvenli şekilde organize ediyor olsunlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Moskova'dan çıktık. Şimdi St. Petersburg'a yöneldik. St. Petersburg'a vardınız. Peki burada havaalanından şehir merkezine nasıl gidersiniz? Bunları anlatacağım. Tabi burada işler birazcık daha farklı ilerliyor. Çünkü St. Petersburg'da bir metro yok. Şehir merkezi ile havalimanı arasında ya da bir tren ağı yok. Tren sistemi yok. O yüzden burada daha farklı ilerliyor işler. St. Petersburg'da bir tane havalimanı var. Yani bu yine benim kullandığım ve bildiğim o. Ya belki başka havalimanları vardır ama turistik amaçla kullanılan uluslararası havalimanı Pulkovo Havalimanı. Üçlü kodu da LED, yani LED diye yazdığınızda St. Petersburg Havalimanı'na giden biletlere bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Pulkovo Havalimanı'ndan St. Petersburg şehir merkezine ulaşmanın ya da oradaki işte konaklamanıza, gideceğiniz yere ulaşmanın 3 tane yöntemi var. Bir tanesi otobüsle, bir tanesi yine taksiyle, bir tanesi de araç kiralayarak ulaşabilirsiniz. Tabii bu yöntem aslında Moskova'da da yapabileceğiniz bir yöntem. Yani Moskova'da siz turistik olarak geldiğinizde bir araç kiralayabilirsiniz. Bu konuya ilerleyen bölümlerde daha detaylı bakacağız. Şimdi yine havalimanı transferi konusuna dönelim. Yani St. Petersburg'da Yandex.Go ile taksinizi çağırabilirsiniz. Yine az önce anlattığım şartlarda işte trafiğe, şehirdeki
hava durumuna bağlı olarak burada fiyat yükselip artabiliyor. Ama ortalama ücreti orada ben kendi ödediğimden söyleyeyim. En son geldiğimde 2000 ruble ödemiştim yanılmıyorsam. Ya da 1500 ruble o civarlarda bir şeydi. 1500 ile 2000 ruble arasında değişebiliyor. Şehir merkezi ile havalimanı arasındaki transferi yaptığınızda. Otobüsle gitmek isterseniz tabii çok daha ucuza seyahat edebilirsiniz. 39 numara ile 39E havalimanından kalkıyor ve şehir merkezine kadar sizi götürüyor. Oradan da yine metro ile gitmek istediğiniz yere aktarma yaparak ulaşabiliyorsunuz. St. Petersburg demişken bu arada şu hatırlatmayı da yapayım. Benim orada biliyorsunuz videoda çekmiştik. Arkadaşım var Mesut, kendisi de içerikler üretiyor. Rusya ile ilgili yine bu tarz bilgileri paylaşıyor veya yine kendi hayatından güzel içerikler üretiyor. Hem YouTube hem Instagram adresini bırakıyorum. İsterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Gerçekten Rusya ile ilgili güncel bilgileri daha hemen böyle paylaşabiliyor. St. Petersburg'dan eğer şehir merkezine otobüsle gitmek isterseniz de 150 ruble civarı bir rakama gidebiliyorsunuz. Bunun belli bir kısmı metro ücreti, belli bir kısmı da otobüs ücreti şeklinde. Ya da tabii bu 3 aşağı 5 yukarı güncel olarak biliyorsunuz. Her gün zamlar gelebilir, değişebilir. Araç kiralamaya gelince St. Petersburg'da da araç kiralama 3000 ruble civarı başlıyor. Yine arabanın modeline, markasına, işte tutacağınız güne göre bunların hepsi değişkenlik gösterebiliyor. Ama genel bir fiyat verecek olursam size 3000 ruble diyebilirim. Bu şekilde arabanızla aracınızı kiralayıp kendiniz otelinize gidebilirsiniz. Türk ehliyetiyle de kullanabiliyorsunuz, onu da söyleyeyim. Eğer Rusya'da başka şehirlere gidecekseniz, tabii ki başka şehirleri görmek istiyorsanız oralarda da her zaman metro veya tren seçeneği olmuyor. Haliyle orada taksi veya otobüs ya da işte dolmuş seçenekleri göz önünde bulundurulması gerekiyor. Mesela ben şu an yaşadığım şehir olan Krasnodar'dan bahsedeyim. Eğer Krasnodar'a gelirseniz en iyi seçenek yine otobüs var. Otobüsle şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Ya da taksi. Burada tabii çok da büyük şehir olmadığı için Krasnodar, taksi daha mantıklı olabiliyor. Ya da daha ufak bir şehire gittiğinizde zaten taksi tutun. Çünkü hiç problem yaşamadan belki 5-10 dolara otelinize ulaşabilirsiniz. Ama işte taksi tutmak mesela Moskova ya da St. Petersburg gibi büyük şehirler için bazen pahalı olabiliyor. O yüzden tüm bu bilgileri bilmenizde fayda vardır diye düşündüm. Hepsini sizin için elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ama işte başka şehirlere giderseniz oraların spesifik olarak bilgilerini araştırmanız, bulmanız gerekiyor. Ya da naçizane bana Telegram'dan bahsettiğim gruptan ulaşırsanız oradan sizlere ben de yardımcı olmaya çalışırım. Ama lütfen Instagram'da gerçekten çok soru oluyor bununla ilgili. Ya da başka şeyleri de soruyor insanlar. Instagram'dan sormayın, Telegram'dan sorun. Bu bölümde şu şekilde kapatalım. Yandex.Go uygulamasıyla çok kolaylıkla Rusya'nın her yerinde çağırabilirsiniz. Hatta Rusya dışında da birçok ülkede de şu an kullanılıyor. Ama bu konumuzun dışında yani burada taksiyi online çağırıyorsunuz ve şunu da söyleyeyim, internet kısıtlamaları olabiliyor bazen ülkede. Birazdan onların hepsine değineceğiz. Bu olduğu zamanda bile taksi uygulamasını Yandex.Go'yu kullanabiliyorsunuz. Siz oradan uygulamadan nakit ödemeyi seçerek, nakit ödeme yaparak taksinizi her zaman gece gündüz çağırabilirsiniz. Ama isterseniz Türkiye'den çıkmadan önce uygulamayı yükleyip oraya kendi kredi kartınızı tanımlarsanız ödemeler için oradan da çekecektir diye düşünüyorum. Eğer bu olmazsa, zaten bunu yapamazsanız nakit ödeme seçeneğini aktif edin. Nakit ödeme olarak her zaman taksi çağırabilirsiniz. Ya da yine ilerleyen konularda değineceğimiz Türkiye, Rusya'da banka kartı çıkartıp bu banka kartını oraya tanımlarsınız ve banka kartınızda para olması gerekiyor tabii. Para olması durumunda hiç uğraşmadan direkt hesabınızdan çekerek taksinizi çağırabilirsiniz.